Peureulée lôn sorot bacut himbauan daripada Teungku Syaikhi nyang mengatasnamakan GAM independen nyang ka lheueh geupeuteubiet seruan dan ajakan kepada rakyat Aceh untuk berkumpul bak 26 Maret untuk gugat Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Jadi, peureulée lôn peutrang nyang bahwa masalah Aceh uroe nyoe kon masalah intern dan bukan masalah domestik. Masalah Aceh uroe nyoe nakeuh persoalan internasional. Nah, apabila na nyang membicarakan masalah Aceh uroe nyoe nakeuh masalah intern atau masalah domestik, nyoe adalah keliru dalam menjalankan amanah Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro selaku proklamator kemerdekaan Aceh Merdeka bak thon 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Bak keuseumpatan nyoe, izin lôn neupaparkan saboh keugeulisahan nyang ka teujadi ateueh rakyat Aceh menyangkut informasi-informasi nyang ka lheueh geupeuteubiet lé padub-padub ureuëng menyangkut deungon momen 26 Desember, maah, lôn ulang, 26 Maret 2021 nyoe. Nyang pertama na himbauan daripada Teungku Syaikhi atasnamakan saboh badan GAM independen. Peureulée lôn sorot bacut himbauan daripada Teungku Syaikhi nyang mengatasnamakan GAM independen nyang ka lheueh geupeuteubiet seruan dan ajakan kepada rakyat Aceh untuk berkumpul bak 26 Maret untuk gugat Malik Mahmud dan Muzakir Manaf intern. Intern. Ya, jadi, peureulée lôn peutrang nyang bahwa masalah Aceh uroe nyoe kon masalah intern dan bukan masalah domestik. Masalah Aceh uroe nyoe nakeuh persoalan internasional. Nah, apabila na nyang membicarakan masalah Aceh uroe nyoe nakeuh masalah intern atau masalah domestik, nyoe adalah keliru dalam menjalankan amanah Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro selaku proklamator kemerdekaan Aceh Merdeka bak thon 1976. Nyoe menyalahi daripada amanah Paduka Yang Mulia Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro dan menyalahi konstitusi Aceh Merdeka sesuai dengan pendidikan-pendidikannya, sesuai dengan kurikulum pendidikannya, sesuai dengan Undang-Undang Dasar Negaranya dan sesuai dengan Undang-Undang Tata Negara atawa Peuneuduek Nanggroe. Maka peureulée lôn jelaskan bak keuseumpatan kali nyoe nyang bahwa, hai bansa Aceh, seumangat. Untuk tamulai sesuatu, teuntée saja harus geutanyoe mulai deungon ilmu, deungon iéleumé. Peue mantong nyang taneuk peubuet, teuntée payah tamulai deungon tameurunoe dilée, iéleumé peubuet. Meunan cit dalam peubuet peujuangan Aceh Merdeka, teuntée sigohlom jih geutanyoe payah tameurunoe iéleumé peundidikan Aceh seucara peunoh, supaya geutanyoe tateupat peuduek peudong dan tateupeue tanggong jaweueb geutanyoe ateueh bansa Aceh. Tanggong jaweueb geutanyoe ateueh nanggroe Aceh nyoe nakeuh tanggong jaweueb individu, kon tanggong jaweueb geulompok dan kon tanggong jaweueb golongan, teutapi tanggong jaweueb individu ateueh setiap individu nyang ka peunoh akai, nyang ka balek ateueh nan bansa Aceh. Maka, dalam hal nyoe izin lôn peutrang nyang bahwa peujuangan keumeurdekaan Aceh nyoe nakeuh peujuangan seunambong daripada Rasulullah sallallahu wasallam. Jadi, dalam hal tapeubuet, teuntée saja meurujuk keupada peudoman-peudoman peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan awali neupeujak buet nyoe nakeuh seunambong daripada peujuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka neupeutunyok jalan deungon ileumé-ileumé nyang memang meuhakikat, meutarekat dalam hai tapeubuet buet Aceh Merdeka. Bék salah pham geutanyoe, maka salah jalan bak tapeubuet, sehingga geutanyoe meusagob, hana leumah jalan meupok lah sabe keudroe-droe. Contoh lagée himbauan daripada Teungku Syaiki nyang geuatasnamakan GAM independen, nyoe keuliru dalam peumahaman peundidikan Aceh Merdeka. Sabab seusuai deungon peundidikan Aceh Merdeka, geutanyoe hana masalah deungon bansa droe, hana peusoalan deungon bansa droe. Kareuna peusoalan Aceh nyoe adalah peusoalan huköm seujarah. Dan dalam hal tapeubuet nyoe, tapeubuet seucara diplomasi kheun. Dalam bahasa geutanyoe takheun deungon silaturahmi. Maka dalam bahasa donya ikheun diplomasi. Maka geutanyoe takheun tasilaturahmi. Sabab neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila antara geutanyoe na saboh-saboh peukara nyang hana teuseuleusaikan, maka bak geutanyoe geuyue silaturahmi. Meunan cit hai peukara Aceh nyang hana teuseuleusaikan mulai thon 1945 nyang ka hana teupat, nyoe payah tapeuteupat keulayi deungon silaturahmi, artinya deungon diplomasi. Maka deungon tapeugét silaturahmi atawa diplomasi peureulée takumpolkan bukti-bukti seujarah nyang autentik, bukti-bukti huköm nyang menyatakan nyang bahwa neugara Aceh nyoe nakeuh neugara nyang meudeulat. Ya, jadi kon aksi-aksi nyang geutanyoe lakukan hanya untuk perlawanan-perlawanan secara berkelompok. Tetapi nyoe nakeuh perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang harus teubuet sesuai dengan tuntunan pendidikannya. Maka dalam hal nyoe, kepada saudara lôn, Teungku Syaikhi, nyang mengatasnamakan GAM independen, buet nyoe bék neupeubuet apabila droeneuh hana neumusyawarah lom deungon bansa Aceh. Bék neupeubuet apabila buet nyoe hana neumusyawarah lom deungon bansa Aceh. Bukan, tak neujak tandai lôn droe beuh. Meunan. Tang hana lôn tandai, meunyoe meunan, neuhapus mantong tanda, leubeh dan nyan lôn lakée meu'ah apabila na keukeliruan. Lôn lanjut, nyang peureulée lôn peutrang nyang bahwa himbauan lôn terhadap Teungku Syaikhi nyang mengatasnamakan GAM independen, bék ilée neuarahkan rakyat Aceh, bék ilée neuarahkan bansa Aceh apabila droeneuh hana lom neumupakat deungon bansa Aceh. Ya, buet nyang tapeubuet nyoe nakeuh buet meujamaah. Kon buet geutanyoe keulompok, kon buet geutanyoe sidroe-droe. Walaupun nyoe tanggong jaweueb secara individu, tetapi buet nyang tapeubuet nyoe buet meujamaah. Maka dalam hal tapeubuet, Rasulullah neupeugah, untuk tapeubuet seusaboh hai, untuk tapeugét seusaboh hai geutanyoe geuyue muafakat geutanyoe dumna. Maka tamuafakat ilée peue nyang akan tapeubuet sesuai dengan arahan daripada pendidikan nyang ka lheueh meutuléh. Jadi bék tapeubuet sesuai dengan, bék tapeubuet lagée ikheun lé heuet pikeran geutanyoe. Ya, jadi tapeubuet buet nyoe dengan catatan pendidikan nyang ka lheueh meutuléh. Kiban peutunyok-peutunyok nyang ka lheueh geupeugah lé Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, lagée nyan keuh tapeubuet. Dan uroe nyoe takalon ka jeuet keu wéh-weueh. Rakyat Aceh ka jeuet keu wéh-weueh karena ajakan-ajakan Syaikhi nyoe yang ingin mengumpulkan massa, menuntut Malik Mahmud beserta Mujahid Manaf. Nyoe peureulée lôn tanyong kapasitas Syaikhi pakiban. Mandat nyang diteurimong lé Syaikhi nyoe bak soe, sehingga berani mengumpulkan, ingin mengumpulkan massa. Pat cok mandat? Peu kheueh na restu daripada hak pemilik kuasa di negara Aceh? Ya, karena meunoe, nanggroe Aceh nyoe kon atra kah, kon atra kée, kon atra makah, kon atra makée, nyang bahasa ureuëng Aceh. Jadi, dalam tapeubuet nyoe beuna tamusyawarah dan beuna tamuafakat geutanyoe bansa Aceh. Nyoe taneuk peugét saboh-saboh peugerakan massa nyang rayeuk. Ya. Jadi, bék jeuet keu mudarat ureuëng ramé. Nyoe zalim. Meunyoe sunggoh geutanyoe tagerakkan massa, kemudian jeuet keu mudarat ureuëng ramé, sunggoh perbuatan nyoe nakeuh perbuatan nyang zalim. Jadi, kepada bansa Aceh atawa rakyat Aceh nyoe, neucét-cét, neutimang-timang. Neutimang-timang droeneuh. Ya, bang. Sabab nyoe kon peurintah dan kon titah, tetapi nyoe nakeuh saboh pandangan merujuk pada pendidikan Aceh. Kiban buet nyang geupeubuet lé wali, heundak jih geutanyoe lagée nyan cit tapeubuet. Ya, bak teugôh-teugôh lagée na. Karena persoalan Aceh nakeuh persoalan hukum sejarah. Ha, jadi untuk tapeutunyok droe teuh lom bak donya, teuntée saja payah tabi bukti-bukti hukum dan sejarah yang menyatakan yang bahwa geutanyoe sah meudaulat taduek ateueh nanggroe Aceh. Walaupun seulama 1949 geutanyoe ka ipeulôp teuh dalam pemerintah kolonial Belanda nyang nama jih Indonesia uroe nyoe, nyoe hana sah meunurot hukum internasional. Nyoe nyang peureulée tapeutrang keulayi nyang bahwa pemerintahan Indonesia nyang na di Aceh uroe nyoe nyan hana sah meunurot hukum internasional. Jadi bék tampike tabi keudroe-droe. Ya, hana urusan. Geutanyoe tiak gugat Malik Mahmud, hana urusan geutanyoe tiak gugat Muzakir Manaf. Karena kon nyan kapasitas, kon intern. Persoalan Aceh bukan persoalan intern dan bukan persoalan domestik, tetapi persoalan internasional yang harus diselesaikan secara hukum internasional. Dan mandum-mandum negara wajib tunduk kepada hukum-hukum nyang ka lheueh meutuléh dalam undang-undang internasional. Hana meusaboh nanggroe pih nyang jeuet hana tunduk kepada hukum-hukum nyang ka lheueh meutuléh dalam undang-undang internasional. Bah pih keudroe jih negara Indonesia, Belanda, penjajah laknatillah nyan wajib tunduk kepada hukum undang-undang internasional nyan. Teuma geutanyoe, sesuai lagée video sigohlom jih nyang peureulée lôn peugah, nyang bahwa hukum tidak berjalan dengan sendirinya. Hukum hana ijak keudroe. Maka geutanyoe bansa Aceh kheueh nyang payah tapeujak hukum nyang keulayi. Ha, tujoh boh pageue hukum nyoe nyang ka lheueh na hak ateueh bansa Aceh nyoe tapeudong keulayi lé geutanyoe bansa Aceh. Ya, dengan cara diplomasi. Artinya dengan cara silaturahmi. Meunyoe geutanyoe taneuk peugét Aceh nyoe, maka tapeugétlah silaturahmi bansa Aceh ban sigom Aceh. Silaturahmi, kon aksi. Ya, nyoe meunyoe peundapat lôn. Maka tahimbau kepada tuha peuet tuha lapan ban bandum ban sigom Aceh, termasuk tuha peuet tuha lapan nyang na lam gampông, lam dusun, lam kota, lam provinsi, lam negara, meuduek. Cendekiawan, ulama, umara meuduek meutiga ban sigom Aceh, muafakat geutanyoe dumna kiban taselesaikan peukara Aceh nyoe. Lôn ulang lagée teuk, peukara Aceh nyoe kon peukara intern, kon peukara domestik, tetapi peukara Aceh nyoe peukara internasional nyang hana diselesaikan lom lé Belanda. Hana diselesaikan lom lé Inggris. Karena awai mula keujadian nyoe bak jaroe Belanda dan bak jaroe Inggris, bak perjanjian Traktat Sumatra, nyan adalah perjanjian nakeuh persekongkolan koloni, tuka guling antara pemerintah Belanda, antara raja Belanda, Ratu Belanda dan Ratu Inggris. Inoe awai mula keujadian geutanyoe gadôh kedaulatan bak 1873. Maka momen 26 Maret 1873 nakeuh momen maklumat prang. Maka meunyoe geutanyoe taneuk bicarakan hak kedaulatan geutanyoe, tapeugah bak Belanda, "Hai Belanda." Nyan ban. Nyan surat maklumat prang nyang tateubiet lé gata bak thon 1873 nyan. Nyan. Taci cabot keulai, taci akui keulai nyang bahwa Aceh nyoe meudéla, nyang bahwa Aceh nyoe nakeuh saboh neugara nyang meudéla. Jiôh that-that sigohlom na nanggroe pura-pura Indonesia laknatillah nyan. Nyoe nyang peureulée tapeutrang bak donya. Kon tiak pok Malik Mahmud, kon tiak pok Mualem nyang peureulée peugah. Nyan politik. Geutanyoe bansa Aceh kon meunan cara meupolitik. Kiblat politik geutanyoe bansa Aceh jeulaih. Teori politik bansa Aceh geutanyoe jeulaih, kon politik Indonesia. Politik Indonesia nakeuh politik propaganda. Tapi tanyoe ka diseret dalam politik propaganda, ka rôh tapeungeut ureuëng droe teuh, ka rôh tapeungeut rakyat droe teuh deungon cara meupolitik geutanyoe. Zalem geutanyoe cara berpolitik, karena teori politik geutanyoe salah. Ha, kiblat politik geutanyoe salah. Nyoe ka dibicara politik. Teuh teori politik geutanyoe. Keu nyan, teori politik geutanyoe adalah syariat. Tajalankan kehidupan bernegara geutanyoe secara syariat. Hablum minallah, hablum minannas nyoe tapeugét lagée hablum minannas nyang geupeurintahkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe politik, hablum minannas. Peugét hubungan deungon manusia, beugét-gét hubungan deungon manusia. Kiblat politik geutanyoe nakeuh hukum. Merujuk pada hukum Allah. Lembaga politik geutanyoe nakeuh iman. Nyoe lembaga politik. Maka ipeugét lembaga-lembaga lam negara. Ipeulahé lembaga-lembaga, ipeugét lembaga lé Kesbangpol segala macam, beuna Kemenkumham. Pat inspirasi awaknyan? Geutanyoe bansa Aceh ka bangai. Ha, lembaga tertinggi geutanyoe dada, iman, raja. Ya. Hati adalah raja, nyan lembaga. Nyan lembaga politik geutanyoe, hati. Maka struktur jih tujoh boh inan jiteubiet unsur. Ha, jadi bék panyang that tapeuleueh kalam-kalam nyang meunan, nyang peureulée tapeugah inoe hal realita nyang ka teujadi. Bék wéh-wéh bansa Aceh. Nyan ban. Bék taseutôt Wahabi. Bék taseutôt Syiah. Geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ha, GAM. Teuh GAM? GAM nakeuh Aceh Merdeka nyang neupeunyata lé Wali bak thon 1976. GAM independen nyan pat lahé? Nyoe pertanyaan kepada Teungku Syaikhi. Khusus kepada Teungku Syaikhi. Pajan lahé GAM independen? Atas dasar sejarah peue lahé GAM independen nyoe? Nyoe payah neupeutanggung jaweueb bak bansa Aceh. Sabab treb that ka lôn pantau, lôn kalon, lôn hôi droeneuh, lôn pakat droeneuh meurumpok, lôn pakat bicara secara langsung, lôn tamuafakat, lôn kalon hana teubuka droeneuh. Maka nyoe payah lôn secara langsung lôn peugah bak droeneuh. Pajan lahé GAM independen nyan dan dasar sejarah peue lahé GAM independen nyan sehingga ka neujak seret rakyat Aceh untuk neujak ba bak tanggal 26 Maret nyoe. Ya, nyang payah neupeutanggung jaweueb secara hukum. Karena bansa Aceh nyoe bansa udeb lam hukum. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang. Bansa Aceh nyoe bansa udeb lam hukum. Jadi, kepada bansa Aceh yang mulia, bansa Aceh yang meutuah, maka tatiliklah persoalan uroe nyoe dengan pendidikan, dengan ileumé. Ya, maka geupeugah lé Rasulullah, ilmu adalah imamnya amal. Ilmu adalah imamnya amal. Dan amal itu adalah makmumnya ilmu. Ileumé ilée. Ya, bék asai-asai tapeugah, bék asai-asai tapeubuet. Tapi sejarah, fakta nyang peureulée tabri. Fakta-fakta sejarah nyang otentik nyang memang menyatakan nyang bahwa negara Aceh nyoe sah meudaulat. Teuh bukti, payah tabri. Kon sekedar tapeugah, kon tajak phok meja, kon tajak glong bendera. Merdeka nyoe kon hinan, hai bansa Aceh nyang meutuwah, teutapi bak ikheun lé huköm. Toh ikheun lé huköm, tujoh boh hak nyang ibi. Tujoh boh hak dasar, tujoh lapéh pagar huköm nyoe kheueh inoe hak geutanyoe tameudong nyang sangat kong. Hana meusaboh bansa pih jeuet jak jajah geutanyoe, hana meusaboh bansa pih jeuet jak peurintah geutanyoe. Hana meusaboh bansa pih jeuet jak poh geutanyoe, walaupun bansa Indonesia nyan ilumpat pageue tujoh lapéh nyan, ijak timbak bansa geutanyoe, ijak poh bansa geutanyoe, meuketurunan jipoh bansa geutanyoe, ijak boh peurintah ateueh bansa geutanyoe, tapi geutanyoe taiem droe, hana tatem lawan, malah tameupake tabe keudroe droe. Ya. Tapeusalah ureuëng awai, tapeusalah si A, tapeusalah si B. Nyan akibat geutanyoe hana trok pham lam peundidikan Aceh nyoe. Nyoe beutasadari keudroe teuh geutanyoe bansa Aceh. Apabila geutanyoe ka tameungaku droe teuh bansa Aceh, maka bansa Aceh nyoe ka tangui peurangui nyang mulia. Toh peurangui nyang mulia? Akhlak. Rasulullah neupeudong agama Islam nyoe deungon akhlak. Beurjaya Islam nyoe deungon akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe beutapham. Maka meunan cit geutanyoe tapeudong keudaulatan bansa Aceh nyoe deungon akhlak Nabi. Sabab geutanyoe nyoe umat Nabi. Bansa Aceh nyoe keuturonan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka neupeumulia bansa Aceh. Ya. Pusaka indatu geutanyoe, bumoe nyoe geujok keupada Muhammad. Meunyoe hana Muhammad, hana geupeugét bumoe nyoe lé Allah. Nyoe beutapham. Nanggroe Aceh nyoe geupeugét lé Allah keupada bansa Aceh. Nanggroe Jawa geupeugét keu bansa Jawa. Peue pasai bansa Jawa jak jak keunoe u Aceh jak pimpin bansa Aceh? Nyoe beutapham, masalah Aceh nyoe kon masalah intern, kon masalah domestik, tapi masalah internasional. Nyoe beutapham. Han jeuet ijak bansa Jawa nyan keunoe u Aceh jak peurintah bansa Aceh. Kareuna tanoh Aceh nyoe neupeugét lé Allah ateueh bansa Aceh, geujok nanggroe, geujok rakyat, geujok bahasa. Seudangkan Indonesia nyan hana neugara jih, hana bahasa jih. Pakon uroe nyoe geutanyoe ka hana tapham trok keunan? Kareuna pakon geutanyoe hana tameurunoe lé peundidikan nyang ka lheueh geutuléh lé wali. 29 thon geujak peusapat lé wali nyan, geukeubah saboh hidangan keu geutanyoe untuk tapajoh sagai-sagai lé geutanyoe. Tapi geutanyoe hana tatem pajoh, tapeulikot hidangan nyan, tapajoh siabui iba lé Jawa. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Tapajoh peundidikan kurikulum nyang iba lé Jawa. Peue pasai? Kareuna geutanyoe ka hana lé taturi droe. Memang geutanyoe ka dijajah mulai thon 1945 nyan, geutanyoe ka ipeumeusagôb teuh. Ka ipoh ureuëng peurunoe. Ya, ban. Ka ipoh ureuëng peurunoe teuh. Tapi geutanyoe beusadar. Bék tasia-siakan peujuangan wali. Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro 29 thon geukeubah aneuëk, geukeubah peurumoh sehingga geuwoe bak Allah, peue na geukeubah ya syara nyang meutuwah? Hana geukeubah sapeue wali. Hana geukeubah hareuta, hana geukeubah istana. Nyang na geukeubah na kheueh peundidikan, hai bansa Aceh hai. Allahu Allah. Peundidikan nyang na geukeubah sibagoe pusaka geutanyoe untuk tangui tameurunoe supaya geutanyoe taturi droe teuh bék lé tameudeb hina. Supaya geutanyoe tameudeb mulia. Inoe trok aliran Wahabi, Wahabi pih ka tateurimong. Trok aliran Syiah, Syiah pih ka tateurimong, ka tapeutamong lam meuseujid. Kenapa kan geutanyoe hana taturi droe? Trok GAM independen ka tapeulu-ulukan, ka tapeudewakan. Pat lahé GAM independen nyan? Pajan lahé GAM independen nyan? Toh seujarah lahé GAM independen nyan? Soe peulahé jih nyan? Lam pruet soe lahé nyan? Tapeugah haba meuaceh. Maka buet di Aceh nyoe buet payah meutanggong jaweueb ateueh bansa Aceh, kon sai-sai peubuet. Maka taulang sigoe teuk, nanggroe Aceh nyoe keu atra kah, keu atra kèe, keu atra ma kah, keu atra ma kèe. Nanggroe Aceh nyoe nanggroe pusaka, nanggroe neubi lé Allah keupada bansa Aceh. Bukan tajak peulabô lé sidroe-droe ureueng. Nah, jadi tajalankan huköm. Lôn ulang sigoe teuk, masalah nyoe, Aceh nyoe kon masalah intern. Kon masalah Putroe Malik Mahmud nyan. Beuh, Beucarông bansa Aceh, beucarông. Bèk ipeupaké sabe keudroe-droe teuh mulai thon 1945 geutanyoe yue poh bansa droe bak droe. Pakon hana carông-carông lom. Bèk sampai uroe nyoe tanyoe tapoh bansa droe ngon droe. Tapeuleumah huköm. Masalah Aceh nyoe masalah internasional. Kon masalah intern, kon masalah domestik. Meunyoe tabicarakan masalah domestik, negara-negara luar hana berkapasitas untuk ia bicarakan masalah domestik negara yang lain, dibatasi oleh aturan undang-undang internasional. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh ka tasuarakan huköm internasional, maka hak bagi negara-negara yang lain untuk dikalon na bansa Aceh nyoe. Karena pakon bansa Aceh nyoe udeb dalam huköm internasional. Nyoe bansa Aceh, bèk tapike droe teuh, tawoe droe teuh. Geutanyoe bansa nyang merdeka. Bèk sampai peulaku lé Jawa teuh meureutôh thon. Hana taturi droe teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe himbauan lôn kepada bansa Aceh, bèk teupeungaruh deungon ajaran Syekhi. Payah ipeutanggong jaweueb nyan lé si Syekhi. Meunyoe hana dimupakat ngon bansa Aceh, hana sah buet nyang ipeubuet. Meunyoe hana mandat dari bansa Aceh, hana sah nyan buet nyang ipeubuet. Kon gerakan revolusi nyan. Dalam politik memang dibenarkan na gerakan revolusi. Atas dasar peue revolusi Syekhi nyan? Nyoe nyang peureulèe tapeutanyong. Jadi, beusadar bansa Aceh. Bèk sampai geutanyoe ipoh droe ngon droe. Ha, bèk sampai ipoh droe ngon droe. Asit. Ka asit beuprang ceumbok baru jih. Ipeupoh droe ngon droe. Iteubiet Jawa Tran nah. Iteubiet Jawa Tran seolah-olah awak droe tanyoe poh droe, padahai kon. Skenario nyan. Skenario penjajah nyan, skenario Jawa nyan. Skenario penjajah Indonesia nyan. Beucarông tanyoe, beucarông. Bèk taikot skenario penjajah. Tanyoe taikot skenario Allah. Huköm Allah. Taneuk peudong ateueh negara Aceh. Skenario Allah nyang tajalankan lé geutanyoe, buet Rasulullah nyang tajalankan lé geutanyoe, taseurahkan droe teubulat-bulat keupada Allah, taikhtiar. Tapeubuet bebe, tapeubuet bebe mampu teuh deungon karena Allah, semata-mata karena Allah. Lillahi ta'ala. Nyan jih peujuangan Aceh Merdeka lillahi ta'ala. Bèk lheueh tapeujuang ka talakèe hak. Baru jih ikèe raya beudé kumat, ka raya rumoh. Kon meunan. Nah, kon meunan. Kon meunan. Ya. Buet peujuangan Aceh Merdeka nyoe semata-mata karena Allah. Jadi, soe mantong bansa Aceh nyang memang na teugrak até untuk neupeubuet peujuangan Aceh Merdeka nyoe, neupeubuetlah deungon semata-mata beutôi-beutôi lillahi ta'ala, semata-mata mengharap ridha daripada Allah. Neupeubuet habéh secara terpaksa, beutôi-beutôi ikhlas, sesuai kemampuan masing-masing. Ya, sesuai dengan kemampuan masing-masing. Karena buet nyoe kon buet meupaksa-paksa. Buet ikhlas. Maka penting meurunoe pendidikan. Ya, penting meurunoe pendidikan. Jadi, bèk sampai deungon meunyoe geutanyoe hana pendidikan nyang keu lagèe nyoe. Ipakat jak teuligop keunoe, tajak keunoe, ipakat jak teuligop keudeh, tajak keudeh. Ya, meunan lagèe ka lheueh geupeugah awai, geutanyoe bansa Aceh hana prinsip, lagèe boh trueng lam ie, itingèk keunoe, meureudu keunoe, itingèk keudeh, meureudu keudeh. Ka sép peungalaman nyan buku raya. Mulai thon 1945 ngon saboh buku nyang maha raya ka geuteupeue geutanyoe meurunoe. Pakon geutanyoe han carông? Karena hana tateurimong keubeunaran. Pakon hana tateurimong keubeunaran? Karena até geutanyoe hana gleh lom. Ha, até geutanyoe nyang gohlom suci nyoe han trok keubeunaran. Ha, maka bansa Aceh jinoe seuruan daripada ulama-ulama sufi peugleh até bansa Aceh nyang meutuwah. Ngon peue tarah até? Deungon zikrullah. Ha, nyoe konsep. Ha, konsep peumerdeka Aceh, peugleh até, peumerdeka droe. Ha, konsep peugleh até deungon zikrullah. Peue mantong zikir ateueh nama nyang jroh-jroh, Allah neuteurimong mandum. Ateueh nama zikir nyang jroh-jroh geuteurimong lé Allah. Peue taneuk zikir la ilaha illallah, nyang penting teuniet tapeugleh até. Taniet tataubat keupada Allah. Astaghfirullah. Sah. Ha, mantap tarah droe teuh. Ha, Ban ketika bansa Aceh ka gleh até, maka keubeunaran nyoe ka trok bak bansa Aceh. Ketika keubeunaran ka trok bak bansa Aceh, maka neugara Aceh nyoe ka teupeurbaiki deungon keubeunaran nyang lahé bak bansa-bansa Aceh. Meunyoe bansa Aceh hana troh keubeunaran lom, maka hana lahé keubeunaran. Maka nyang peulahé keubeunaran nyoe na kheueh bansa Aceh nyan sendiri. Lôn ulang sigoe teuk, hukum tidak berjalan dengan sendirinya. Maka bansa Aceh lah nyang harus peujalan lom hukum-hukum internasional nyang ijok, nyang meukumat hak bak bansa Aceh. Tujoh boh bagi hukum internasional meulekat bak geutanyoe bansa Aceh, meunyoe kon geutanyoe nyang peujak, hana ijak gob jak peujak hukum nyan ateueh neugara geutanyoe. Nyoe nyang peureulée tapeutrang. Masalah Aceh nyoe masalah internasional, kon masalah intern, kon masalah domestik. Tapeubuet-buet masalah buet nyoe deungon diplomasi, kon deungon seunjata. Maka wali geupeugah, ban tapeugah merdeka, kai lagée beudé. Keupeue ada beudé? Mama ai timbak nyoe tajok beudé nyoe hana peundidikan. Nyoe ma Aceh tapeugah haba. Tajok beudé keu ureuëng hana peundidikan, mama ai timbak. Nah, tapi deungon na peundidikan, maka insya Allah tapeubuet buet nyoe secara diplomasi. Teuntra leubeh nyoe teuntra Aceh. Mandum bansa Aceh teuntra. Nyang bri pham. Ha, lé aneuk miet-miet peunjajah nyan. Nyan bèk pike teuntra Aceh nyang teuh nyang sôk bajée loreng, nyang teuh nyang nyan, nyang sôk bajée loreng, cit bajée loreng ibi lé awaknyan. Ijok beudé lé awaknyan. Nyoe beutapham propaganda. Tanyoe bansa Aceh bicara ngon laju. Ijok bajée loreng lé awaknyan, ijok beudé lé awaknyan. Tujuan jak poh bansa Aceh. Bansa Aceh hana peureulée beudé. Bandum bansa Aceh nyoe teuntra. Teuntra Allah. Kareuna buet nyang geubuet lé bansa Aceh nyoe skenario Allah. Buet Allah. Buet Rasulullah. Meunan bansa Aceh. Ha, ban teungku-teungku nyang meutuwah. Sigoe teuk keupada Syekhi nyang mengatasnamakan GAM independen, mohon neupeutanggong-jaweueb kalam droeneuh, ajakan droeneuh, pajan neumupakat, neugrak masa, dan soe jok mandat keu droeneuh, dan ci neupeutrang lé droeneuh pajan lahé GAM independen, peue seujarah lahé GAM independen, dan peue tujuan neupeulahé GAM independen. Nyoe payah neupeutanggong-jaweueb bak bansa Aceh. Dan keu bansa Aceh, mohon neucép-cép. Mohon neucép-cép, bèk teujeubak. Nyoe tanyoe ka itamong dalam arus politik dajia. Nyang beutôi ipeusalah, nyang salah ipeubeutôi. Maka uroe nyoe geutanyoe bèk lé tapeulikot nyang beutôi. Bèk lé tatingkue nyang salah. Ha, tapeugleh droe maséng-maséng deungon tazikir supaya geutanyoe ka gleh até, maka troh keubeunaran dari Allah, maka mandum-mandum keukuatan nyoe dari Allah, la haula wala quwata illa billah, hana daya ngon upaya bak geutanyoe manusia keucuali deungon peurtolongan Allah. Meunan hai bansa Aceh nyang mulia. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.